Mu akaha anggi dohot ama tangyon hamu ma pangalusiokku tuna tuhamu. Asadung di begena sida makatahebe ribana tuna sida lam hohom bema gabenin nama. Halak jahu di doau na tubuh di taksus na diluat kilikia ale magodang do di hutaun di paksikola anisiga maliel doau iajari mangguton patik ni akamatai tipas kebeu papusuhon mangoloi debata songon sude hamu sadarion upa buru-buru do paruga maon magadu mate nasida ai uhio ihoti do akabawa dohot buru-buru lau pasaton tuhurungan situani malimi Rodi aka situa do bangidut panidangi diau Resian nasida do hujalo surat tu akadongani tinalau iau tu huta Damaskus manogihon dohota tagot nang akana di sini tu Jerusalem asahona uhum nasida alai sama tina ditongan darani au madonokon huta Damaskus tak di hosniari topuma sumilam segijang huma liangau sodang na tiung situtu pola tigang doau tu tanau dongi hubigi masada suagana na matok tuau Saulus puasa lelean uau jadi niku mangalusi isi doho Tuhan jadi dina mamadok kau Jesus tuau nasian nasaget nani lelean mi di dakadongaku donian sodangi alai dang di bege nasida suara nina makatai roho tau gabe nikuma dia masih bahedoku Tuhan jadi doktu hadim matuau maho lau ma tu Damaskus di sido paboao tuho saluhut na patut ulaunmu alai dang magdida beau di bait silam ni sodangi gabe di dogu akadonga kina matangaku saha tu Damaskus Dungyadong ma di sisa halak na maguak Ananias halak na daulat roha magningot patiki na denggando bagitana di saluhut jahudi na maringan disi ido na Roma no potau ni nama Saulus anggia magnida maho jadi manigok saut huida ibana dogini nama nunga dipilih debata ni akaamata hiya doho asata daunmu lomoni rohana jala idalmu paktigori jala begionmu suarana sadiri asaga besitidangina ho tu sude jolma tangok tu nani ida dohot nabi negemi Otpe buasa sulon-sulonon roham hehe mau padidihon maho jala paburion madosam dong di jauh goa nai alai jupang madiau dong mulak kau tu Jerusalem maghati yuron matodiku di namaktang yang iau di bagas joro ai huida do ibana di dok do tuau humatok ma holau sian Jerusalem aidang jalo on nasida pakatidakon mina tengok tuau dong ini kuma di poto nasida do ale Tuhan au do namakukon dohot mangalisingi diaka paguan akan napoksia diho jadi dina dugus mudang ni si Stefanus sitidang imi di sidoau jala hinalomohondoi jala au do mangaramoti ulos niyakan nama Musa ibana jadi di dokma mandok kau lau maniho tu ai tu halak si pelebegu tu nadau nang suruoku ho jadi sitap ni hatau deng nama dipatangi-tangi nasida ibana gabe dipangiak bemas suarana madok padau mahalakon siantanoon aidang tama mangulu ibana alai sai Toledo nasida majau-jau ditipal hodo ulos nasida jadi disakapun obuki do pak gicam jadi dokon kapiten hima togi honoton ibana tu bagasan tangsi disuruh ma na mangalisingi ibana lau manakasi asa binoto walana umbai na songoni panjauan nasida do pakibana alai dinanaing tabato nasida ibana do hotali pasap dina si Paulus mamadok letnan na jongjong disi na jadi do lisinganmu na halak rom nang sojolo ni human
Umbege hata odeng letnani ditobot ma kapiten pabua hotsa ni nama ahanaing bairolmu halak gomdo halaki jadi ditobot kapiten maibana ni nama pabua tuau halak gomdo ho jadi didok ma hiro dungi mangalusi ma kapiten ni iau godang do huagi goy manuak uhum gom jadi dok si Paulus ma aleanggo au nasian paktu buku do songoni. Jadi pitok sumurut ma akan nanaing manakasi bana ai mabia do kapteni dong diboto halak rom do habe si Paulus naung di dokon talion torang niari nai naing matakas boto onna alana umbai na dia luhon akan jahudi ibadah jala di palua maibana di dokon mamapungu akas situan malim tot rapot godangi ditogu masih Paulus tu tonga-tonga nasida.